Fatala fatu Samoa i le nei tula le wauli. Au si mai ele whaafafonga o tala mai lauliti o Polynesia. O le tala tuli loa mai le whaamsinonga e pei o no tātou tola u lau mua nātu. O le so le wala wai i le mata upu whasanga i le sunga lau le male toa tai fono i ai o le tai. O le vaenga whaupwhai whaatutu le tua Samoa o tasi. Le na wala wai i le whaamsinonga whaaitu malo. Duma o la nafionga le whaamsino talasa a toa. O le asafaraile le uto e tuu iai i a tola ulanga i a po le au ili ilinga o mafua anga o polo inga e pe on tuinatu le fionga la auli le so polo inga ya ofia i le saini la ofiso leo o le tau fia ona pepa malanga ia ma le tapuai ona toe whaonga ia upenga te whailangi sauno le fionga le whamsino le sfaleile tau se fulu i le taiao lea o le atola ulawai ia au ili ilinga po mafua anga o nā polo inga o le tamaita iloia le sunga miro lui lea sātula ai mo le sunga lauli ai o le fionga tai ma le langi le inafo lea sātula ai mo le itua leo Whaatumulia le mota i le tai awa na leila, e le itai o na uma i tutonu i le malo le tunu i le potu whaamsinonga whaaitu malo le na whaiai peitai i le mai a mai i fafo ia le asato e whaiai le whelo inga ia ma le lotu whaafutai ai i le mamalo Samoa i tunu e mamau le whaita wafe la talata i le lua afe le ana mōli mawina i lungo tātou sota inga te le vamia lau le tiole nei ia whaatasiai ma i lato i Samoa nei sa sota i mai lungo le Facebook ai le tauli ai le lata i le afe o i lato ta whapeona awai mai i le whale whamsino i mulinu. O sauanga i tono a inga ele o se mata upu FOU i le matanga luengo leo. Whale pui ma le ola toi fuata ina. Whapea i le tō manga moe pupua ngā tia. Ma o se whaafitali ua lewa tele o na sa i le FOU. Sa wā le tamā, ngu le tina i le fefe. I le tamā le ahinga. Le mawhai ai o na whaaso whaafitali le matanga luengo leo. I whaali lea whaafitali o lo o tutupu. O na amata i loa lea maisinga i o inga. E ono whaamawina ai ua whaatino se solitu la fono. O le tanta porkalame masani a soruru taitasi uma. I tā ua o oe maa uma le tula fono. Ma le matanga luenga o leo. O lo o whailoa mai ai. Le tele o mata upu whapenei. E whaauru atu e ainga i le matanga luenga. Na whailoa manino e le fionga i ato filau so i alo i whapea. Nei kui vai tau sa whaafonga fue i alo le sauwanga i tono ainga. Ainga e ki tono o nuu mafioanga. Ainga e ki tono e kalesia. Nara lepe ua whana i atal de me wo i sauwanga tumuta. Ia ona e iaia mele tupu. Wis a ta uro le whala le sauwanga i tono ainga. Pige maa i le sina nisi o fioanga. E ne a fia matrangi se whamatalanga. Ai pe o whamu muenga umo tātou, o i me e tapu e rota o laka mai laiti, i le lei, e o i kamatu o rota a inga, pe ta, ua masofa le vaenga lea, tu lou lava le upo e toi a tea, a whapea e sa wahani ta maa, ngu si tinama nei ta meti fefe, wailan a i le whaino a i nei leo. A whapea fo i a, o le ta mau a inga a toa, a inga o leo, o le ta matu lou lava, tātou tupa. Ma ua piwa ba rosi te le aino na si ufonga te tongu le aina. Ia whapea nā furea na o le palaina tinama te whanau i le whaino. Langa i wahenga i le ma whaia nei tinama nei whanau o seitai kia o na whaan. O le talon matanga luengo leo. Whailoa mai, kura whanua ia mo i tātou uma, e au ngāri whailoa mai. Ia e nei lawa ni fufu a o i titi whawhitau ni, nei te rei. O na whenga tāre o len sa i ni fufu. Tua ina loa lea whengai, o le au whenga ruenga lato pito la au, o le duku le ale, ai. O le whaalota i whale ala ato, o le au whenga ruenga, ke rehu lato sao, sala. Ke re, por kalame whaatino, tātou malo, wā ngai au talavupa, penaru tanga ruenga. Le wisu atu tonu tai niso por kalame sao matou au ai tu sanga mawai o na whaina. Aisea, ini e mai foi lango la whainga ruenga. I se leo le matanga ruenga. Ai rau tu unai, le ngā ruenga la whainga ruenga. I saunoanga a le fionga i ato filau so o alo. O le sui sinia mai matanga luenga. O leo whale pui ma leo la tui fuata ina. Inisio tala.
O le vaenga no tolu lea o ngaluenga whaanga solo al matanga luenga o le soifua maloloina. I tua inu u mafio anga taitasi. I upolu whaapia i malamoteli sa la whai. O le vaenga solea na te aneina a matai o na o atu lau whainga luenga. Ma i le vaenga o le soifua maloloina lau tele po le public health. Fatasiai mana au whainga luenga o le whale mai whaitu malo. I whale olo. I whaanga solo le pokalami wha soifua maloloina o le pen wha Samoa. Mo le siaki no le suka totu maulunga o le mamafa talafianga i le tino maisi wha ma i le pipisi. E au noa masitutungi i le awhiuanga o sa lua, sa toi, sa tuilangi. I manono tai i le aso lua sunmaleiva anga i atu i le aso tolu se fulu Januari. Lua o lua lima. Sa whatau ina i fo i masitasi o waonga. E au ina i sui fifilia mai i awhiuanga nei i le siaki ina i o le suka totu maulunga ai meise le fuainga o le mamafa talafianga i. Ai le inga ta ilea o le whaalawe te leina. Le malama o sui au wai a le awhiuanga. Ia awhianga o le ulaula tapaa inu awa malosi ai mesi le una ia o le tau mafatatau. Ma le tō anga i whaanga i o le tino. Ina ia mawhai o na wha aua wina pea e ila tau nei le apolo kalame i to tonu o ala tau awhiuanga. Inisio TALA na so o lava le mauofu ala au whaasaina il ofisa tutel vai a so talwai. E ese mai le se fulu kilo aisa leana maua mai i le pusa o loa na whaaulu mai le wafu i matautu. Le isi fo i whaamumoli o marijuana e tusal tele ma le lua se lau sulfa kalama po le fitu tesi ma le 5 wha au nese po o le laloi fo i o le pauna le mamafa. O le whaamumoli lea na fuafua mo le whalemeli le pia post office e whetau i le tau nuu. Ai o lo whaia sa o le vai aso whaapitoa mo ngā luenga pui ma le saunga le muitoa o i whaavao malo. A le ofisa o tiute ma wailoa ai fo i leo ngā o ta i whausosongi le tautua a le ofisa tiute ma le ofisa o leo. O ta i whausosongi ma wha ata whaapitoa i le wafu ma le malai maalele lea ua iai o la tau sao. I le pui ngā o Samoa mai fuala au whaasaina. E ui ina ena o le tasil ta i whao o le ofisa tiute ma le tasi le ofisa o leo. Aina sau nolkom sinom tanga luengo leo le fionga au Paulo Ngoitino Filipo. E mana o mia fo i e ta i whau o na malolo mai alanga e tatawai o na talo sanga mo nisi ta i whau whao popo. Mai le whaamsinonga na talo sanga i le li o tamilo whai o so sua i le asonafi i le whaamasino e vatu se avanoe sa ili e tuaisana loia. O le fionga le whaamsino Justice Roma na iloina lea mata upu. Le lipotia Marieta i la lio le observer o ta amilo leisio i la tau lea na molia e leo mai leo sfainga i tula ele malepea i le masina o novema lu o lua whae au fia i le malu Rudy, Brian Vaifale, seungali i le vau ma tangaloa maungaloto palu. O le fionga unasa Unisa Polo tula i mo tangaloa le i ata wale Sateri Branto tula i mo le malu ai o tui sata si patea o tula i mo seungali i peitai. Wa polo ia e Justice Roma le avatul tu sai. O leisia li ele i o atul whaamsinonga tuli tau sopo Rudy. E whaatalia i le aso sulfitu o fepua li e tula ia il whaamsinonga. Ile li poti lava lea. Ele i whaia talia i la tau o molia ai ua toe tolo il whaamsinon ta upu mo leo. E whaamai atu molianga ai oloia o tula i moli i tua ia. E whaapepa atu a la tau talo sangata tala. Ma watu fo ile amanoa ia ta amilo e watuaisana talo sangata tala a o le toe o atul whaamsinonga. O ipotia fo il tala leo o leo so fainga lea e fela ta i lava fale insinia lena mawai i lato ta uailunga o leisi tula ele a o leisi le pea. Mamai tawina ai o leisi o i lato ia sa molia mua fo i ifuala au whaasa. Talanami lau li tio Polynesia, manuia taulumanga o le nei aso.